Did they comply with the law on their version? Ugqirha Iindaba amagudumane ucela umngeni ukubanjwa kwakhe kwilizwe laseTanzania kwinkundla ephakamileyo yaseFreystata. Umphatho wezamanzi nogutyulo ubhengeze amanyathelo akutshanje athatyethwe lisebe lakhe kunye nesixeko saseTshwane ukulwa isifo sekholera. Molweni nokaphekhaya sisamkela nani babukeli bethu kwijelo iDDT singaphosisanga maseko masikawule siwarhuqa. Ugqirha Iindaba amagudumane ucela umngeni ukubanjwa kwakhe kwilizwe laseTanzania kwinkundla ephakamileyo yaseFreystata. Igqwetha lakhe uadvocate Anton Katz lixambula ngelithi ukukhululwa kwakhe kubalulekile yaye kungxamisekile. Uadvocate Katz ukwayihlaba imibuzo inkqubo yokubuyiselwa kukagqirha amagudumane kweli. Uadvocate Katz uxoxa ngelithi uqhubekeka kwalowo ameleyo eseluvalelweni lulwaphulomthetho kwaye kuza kufuneka akhululwe ngokukhawuleza ukudibene nongxamo kuvalelo. We would submit that the notion that a matter in which somebody is in custody and brings a case to suggest that their custody is unlawful is not urgent, is without merit. Where there's an allegation of unlawful detention, that detention should not continue for 1 second longer than necessary. Gqwetha likagqirha Magudumana libethelela ilungelo lenkululeko likagqirha Magudumana licaphula kwiingongoma zezigwebo zenkundla zangaphambili ngokuhambelana nomgaqo-siseko. In paragraph 9, it is said, a respondent, that would be the police, the NPA and Home Affairs, will often be armed with all the facts concerning the alleged illegality. They are required to place these facts before the court because it's likely to fall within their exclusive knowledge. And similarly here, my Lord, the applicant gets arrested on the 6th of April 2023 in Tanzania. She has a perception of what happened. But it's within the respondents who are holding her knowledge of what happened from when they heard about this arrest on the 7th or 8th of April until, on their version, she was arrested at Lanseria Airport on the 13th. It's within their knowledge, and they tell us, or they tell the court, this is what happened. Uadvocate Katz uthi ayamkeleki indlela amagosa ezomthetho athi aziphatha ngayo ngethuba ugqirha Magudumana wayibuyiselwa kweli. Did they comply with the law on their version? And they put up why they complied with the law. They put up why the detention, the current detention, and the leading up to it is lawful. And your Lordship will consider, is their justification objectively good or bad? And we submit it's bad on their version. Ijaji yenkundla ibuze uadvocate Katz ukuba ingaba kwabhidaniswa inkqubo esemthethweni yodidinjelo naleyo yokhutshwa kwembacu kwilizwe. Advocate Katz waphendula ngelithi isenzo sovumelwano phakathi kwamagosa aseTanzania naweli yabangathi ludidinjelo olusemthethweni logama yayingelulo. Ingxoxo zenkundla zisaqhuba kwiindaba ze-SABC ndingundimphiwe Gift Nongqotho. Umphathi wezamanzi nogutyulo umnumzana Senzo Mchunu ubambe inkomfa nonondaba echaza ngamanyathelo ongenelelo akutshanje athatyethwe lisebe lakhe kunye nesixeko saseTshwane ukujongana nokuqhambuka kwekholera eHammanskraal ePitoli. Ukuza kuthi kangoku ukubhubha abantu abangama-23 ngenxa yesifo sotyatyazo. Umphathiswa wezamanzi nogutyulo uSenzo Mchunu uvakalise ngentsebenziswano phakathi kwelisebe kunye nesixeko saseTshwane. We express satisfaction, and speaking for myself and the department, the DMs and all of us, we express satisfaction that it provides a concrete platform from which we can now work. Usodolophu wesixeko saseTshwane uyakungqina oko. In essence, the problem that we have with the quality of Hammanskraal water is that the Rooiwal wastewater treatment plant has reached its capacity and we don't have the money or the expertise to fix it quick enough. Malunga nengxaki egubungele abantu baseHammanskraal, isixeko sivakalise igalelo esinalo ngokujongana ngokukhawuleza nale nyewe. Tshwane is contributing 450 million. Our budget was approved yesterday with 155 votes.
That allocation will stretch over the next 3 financial years. Isebe lezamanzi nogutyulo likwathe ubumbwano kunceda ikamva leli lizwe ukuya phambili. Abahlali base-Stillwater eMhlakoloni batyhola isebe lobambiswano ngolawulo nokuzinziswa koluntu lephondo ngokusilela ukubeka phambili imfuno zabo zezindlu. Bathi kudala bevakalisa ukuxhalaba kwabo zintande ezivela kwizindlu zenkxaso karhulumente kwaye ngoku banoloyiko lokuba izindlu zingabawela nangawuphi na umzuzu. Akukapheli neminyaka elishumi zakhiwe ezi zindlu kodwa zibonakala ngathi zingadilika nangawuphi na umzuzu. Indlu kaJoseph Marhubule yenye enendonga ezichachambayo. Le nkonde ithi neefestile zendlu yayo ziyophuka ngenxa yoxinzelelo lwezitena zale ndlu. Uthi baphila ngoloyiko abazi ukuba mabenze ntoni. uGoodwill Itumeleng uthi ulala evule elinye iliso ngokukodwa xa lisina ngamandla kukho nomoya obhudlayo. Uthi xa bengena kubakhela izindlu ezintsha mababafudusele kwenye indawo. Abanye abahlali bazamile ukuzingciba ngokwabo intanda kodwa akulungi. Batyhola unokontraka ngokwenza umsebenzi ongagqibelelanga. Uthi urhulumente makabancede alungise ezi zindlu. Department of Housing ebe itla Leza isebe lezezindlu kuzohlola ezi zindlu kodwa akukabikho nto iqhubekayo utshilo. Ukanti isebe lobambiswano ngolawulo nokuzinziswa koluntu limile kolokokuba isesekhondweni inkqubo yokulungisa lamakhwiniba. Forensic audit report commissioned by the department has now been completed by the National Home Builders Registration Council. The next step is to seek ministerial approval to rectify or demolish the houses. A forensic audit report had to be commissioned to determine the extent of the problem, and it is only from there that funding can be allocated. Nangona kunjalo eliseba linikanga xesha onogqitywa ngalo umsebenzi wokwakha ngokutsha okanye ukulungisa ezi zindlu. Inkampani yezikhululo zenqwelomoya i-EXA yaxolisa kubembo uMzantsi Afrika ngokuba xhalabise ngethuba kususwa abakhweli benqwelomoya kwindawo abafikela kuyo izolo. Le nkampani ibifumene umyalezo ngomnxeba kumntu oye wazifihla igama etyhola ngokuba kukho isiqhushumbisi kwindawo yokufikela kuyo abakhweli malunga nentsimbi yesihlanu emva kwemini izolo. Emva kokuba le nkampani ifumene esi sikrokriso iyaqalisa inkqubo yokukhupha bonke abakhweli kunye nabasebenzi kwindawo ekungahle kuqhushumbe kuzo. Kodwa emva kophando lwamapolisa kuye kwafunyaniswa ukuba bekungekho sidingo sokuba abantu baxhalabe kungoku nje yonke into ibuyele esiqhelweni nendawo yokufikela kuyo abakhweli yabhengezwa njengekhuselekileyo. Kwalapha ezindabeni inkokeli FF umnumzana Julius Malema ithi impumelelo yombutho wayo ku-Ward 17 ePaul Roux eFreystata bubungqina bokuba ingasuswa i-ANC kulawulo kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe ugqirha Nandipha Magudumane ucela umngeni ukubanjwa kwakhe kwilizwe laseTanzania kwinkundla ephakamileyo yaseFreystata. Igqwetha lakhe uadvocate Anton Katz lixambula ngelithi ukukhululwa kwakhe kubalulekile yaye kungxamisekile. Inkokeli ye-FF umnumzana Julius Malema ithi uWard 17 ePaul Roux eFreystata sisiqalo senguquko kulo mbutho. Uqhube wathi obu bubungqina bokuba ingasuswa kulawulo i-ANC. Ebethetha kwirali siyabonga ka-Ward 17 kumasipala waseDihlabeng nalapho i-FF iphumelele unyulo lovalo sikhewu ngomhla wama-26 ku-April.
Ngethemba lokuba uloyiso lwe-EFF luyakuzisa utshintsho, abahlali be-Ward 17 baphume ngobuninzi babo bedela ingqele eqhaqhazelisa amazinyo. Bathi sekuyiminyaka befumana izithembiso zomhlaba ngelixa kungekho nankonzo ezizizo. Kodwa ngoku bavuseleleke ithemba nanjengoko iqela liqalile ukukhathalela uluntu. We were having a challenge of residential sites. Here we are where we are living. So at the moment, when the government, we are hoping so much in EFF. Le wadi bufudula iphantsi kwe-ANC kulandela unyulo lorhulumente basekhaya ngo-2021. Esi sihlalo sivuleke emva kokusweleka kukaceba we-ANC. Re batla ho botsa the whole of South Africa hore Difatentsentsho is the new Soweto. That is where the revolution has started. That is where the whole of South Africa will know that it is possible to take out the ANC. I-EFF ngoku ijonge kumasipala weMangaung. Unyulo loValoskhewu luza kwenzeka ngoJulayi. Zine iiwadi ezijongwe ngamehla bomvu emva kokuba i-ANC igxothe ooceba abasibhozo ngoMarch. Hona le wadi tse 4 le tsona diwadi tseo tsa ko Mangaung tse 4. We want them for the EFF like we have done here in Dithabeng. Umalema uthi lo mbutho uza kuphinda-phinda iinzame zawo ngo-2024 zokuthatha iFreystata. Ngoku masicaphule izimvo zababukeli kwikhasi lethu leWhatsApp bephawula ngempumelelo ye-EFF kumasipala waseFreystata. I-EFF ingaphatha msasazi wami ithanda, ingaphatha. Hayi ngoku ngizentweni msasazi wami. Kuba sizigalelo nyani zobe i-EFF izodla umhlanganiso ngoba abantu ngosebelambele kwanto ngoku engathi izobanceda bayibona be-ANC ayibenzeli into. Umalima azenzele ukwakha udumo ngeqela lakhe ayeke into beyabethetha ngombutho olawulayo loo nto leyo ayizumsebenzela kuyafana ne-DA bona soloko mengathi balwa nombutho olawulayo. Ziba msakazi ubabuya sengathi into ephambili kubona ziinkundla kunokunakekela impilo zabantu nokuyiphucula siphambili. So kwesibone uyambona nobe ekhuluma kanjalo noMalema awukho umehluko phakathi kwabo no-ANC. Siyabuyisana eliqela le-EFF ngokuphatha lewadi ngoba malihambe liyofezekisa izidingo zabantu inkonzo kuba kaloku laa mbutho ulawulayo akho nto yenzayo uthembisa abantu nje ngomlomo isenzo asikho ke ba. Kusho kona ukuthi bantu labanyente kakhulu sibakhathele unali licembu lelibusako ukuthi into bathembisa into lebatifunako libuye futhi lengabendeli. I-EFF yenze kakuhle kakhulu eFree State. Ayenze njalo kwiphondo lonke lalapha eSouth Africa. Ikhona i-EFF izawa ngaphansi kule kwezihlalo seyinaso ku-2024. I-EFF ithethe into singasifuniyo. Into esizifuna i-EFF ngapha kwazo yona ayithethe into sisifunayo. Sithi abantu bangaphandle makuvalwe ibhoda. Yona i-EFF ithi makuvulwe ibhoda. Avuya mina msasazi ukubona abahlali bethathela uxanduva lokuthi bazilungisele indawo yabo xa bebona izinto bazihambe kakuhle. Ngoba ke kudala abanye abantu bephethe kwezindawo abahlala kuzo kodwa kubonakala itshintsho. Mna nangxaki kakhulu lo mbubi i-EFF. Ingxaki yami i-1 ngisangabi nambeko manje utata wayo i-EFF le ukubona indlela ukhutshwa ngayo eParliament ayayifundisi noyo. Semzansi bafuna icembu elisha, icembu leli abazolithemba, icembu leli elizobasebenzela, hayi icembu leli elikhuluma kuphela elingavezi izithembiso. Icembu elifana ne-EFF ilona elikhona ukusebenzela abantu esikhathini samanje. Bona yena uJulius uyakwazi unaso isakhono mntasekhaya sokwenza abantu bamlandele abantu bakholelwe. I-EFF ngathi izivese mnandi nje kokwam uyaze wina aphinde ufufane kwabo awine lo wadi ayithetha ukuthi loo nto leyo bangaze bangene elawulweni elelizwe. Umasipala wesithili isikhukhune eLimpopo uphanda izitsholo zamabango okuhamba amagosa akhe zobuqhophololo ukukulandela ukudula kokuba umabhalane kunye nelinye igosa likamasipala oko befaka amabango elomnye libetha kwi-24,000 rand elomnye libetha kwi-32,000 rand ngenyanga kutyholwa ngelithi amanye alamabango kawobuqhetseba.
Ibengamajiko-jiko ohambo ukusuka eGroblersdal ukuya eBlomport ukuya kuTiga apho kubhalelwe khona emva komgama ongange-25 kilometers. Kodwa ngokwesicelo sembuyekezo esifakwe nguKlerk Masipala iseKhukhune uthe olu hambo ngumgama ongange-120 kilometers. Omnye wamagosa abandakanyekayo ufake isicelo esingaphaya kwe-24,000 ngohambo luka-April. Amaqela aphikisayo atshotshe entla ngelithi obu ubuqhetseba obuqhelekileyo kubasebenzi bomasipala. There is that scam in the municipality where people are actually paying themselves through the traveling claims. Lo gama amaqela aphikisayo esithi ezizicelo zembuyekezo nezinye azinqabanga ukwehla. Umasipala wesithili iseKhukhune uthi uzithatha ngqengqwa izityholo zolawulo olugwenxa. Abasemagunyeni balo masipala balile ukuqatywa ngamafutha wenyama abangayityanga. Any allegation of financial nature, we take it very seriously. We have since referred the allegations to the chairperson of the financial misconduct. Imibutho ephikisayo ivakalise ngelithi izicelo zembuyekezo zohambo zivamile ukusetyenziswa njengeqhamu lokuphanga ingxowa kamasipala. Le mibutho ithi amanye wala magosa wanazizathu kwaphela zokushiya iofisi bethabatha uhambo. Other people that are on those claims are office-bound people. There is no way that you can go out of the office. Nangona ihambo ezithatyathwe ngabasebenzi bezingenjongo yeziqinisekiso, umasipala uchithe umyinge wama-20 kuhlahlo-mali. Oku kubangele ukuba kungabikho maphulo matsha kunyaka-mali ka-2022-2023. Kodwa abasebenzi balo masipala iseKhukhune banamakhulukhulu weekhilomitha abatyikitye ukuba sezindleleni ngazo ngexesha lokusebenza. Ngoku masithi tsicatha kapya kwemidiya yelinga amaqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi. iRussia ichambaze ngokuba imikhosi yayo ihlanganisile kuhlaselwe intolomlilo zase-Ukraine kumhlubulo waseKupvansk, eKrasny Liman naseDonetsk. Kwelinye icala inkumandi yemikhosi yase-Ukraine ibhengeze ukuba imikhosi yayo ithe gqolo ukuvulela ngerhuluwa kwimikhosi yaseRussia eKupvansk, eKrasny Liman naseBakhmut. Akatha qelele eNorth Korea kaKim Jong-un nosapho. Elilizwe lidubule ngentolomlilo ezibhodla umlilo ezingaqhelekanga kunezangaphambili. This launch vehicle that we saw is a completely different origin than the older Unha series of space launch vehicles. It appears to make use of an engine that appeared in North Korean intercontinental range ballistic missile. Sibuyile isithethe sokulwa neenkunzi zenkomo emva kokugilika nqoka gawule geca icorona. Kuvulelwe iinkunzi zenkomo kwisixuku sabantu zintyontyelwa kujiwuziswa iziziba ezivusa umnyele kwezi nkomo. Bali-11 babolekisana ngencina izibhedlela emva kokonzakaliswa ziinkunzi zenkomo. Abantu bazibonisa ubukroti ngokungqala ngqo kwinkunzi yenkomo ehlabayo necwejiswe impondo. Lisiko elinenkqayo ukulwa neenkunzi zenkomo ePeru ukususela ngonyaka ka-1558. Qonqololo. Masithi xa kwe-SABC 1 sakuqhuba nezindaba kwijelo iDDT emva kwekhefu. Umbengo omde uyakucima umlilo sakubuya nezinye ngentsimbi yesixhenxe makube chusibehele.